Moilan Nanmai. Hello, Wakching. Hello, Wakching. Sob manu kobi na. Kile koile Wakching te thaka time te moikhan sob Wakching ase. Mon te thakile moikhan sob Mon. Last time uba ekta khushi pa la kotha ekta koa manu koa nisna. Yate thaka tak to ami Wakching karne bhabna kuribi. To Wakching khan pai koile nohobo, to moikhan kiman ase Wakching hobo etia. Hello, Wakching! To, aiya, koile starting moikhan ekta kobo, huyang no nai do, de. Aiya! Thank you so much. Etu ekta, ojai pra ki koi ase, moi to plan te thaka nai, aji etu program hunise to, moi bi part ekta lobole khobor paise, so ekdam excited. Konyak bosti khan alag alag jaga pra to ketiaba enia log pai ase, etu occasion te utha to consider as a big blessing. Aro moi aha sat sat Wakching te kunuba dikhise, tahan bi dikhi na uthibole bhabna kurina bishi proud feel kuri ase koina etu janai di ase, first of all. Hello, Lampai. Bhale ase na? Etu Lampai tu moi la friend ase. Anyway, huyang tu nai koa nisna, ekdam khata pra moi etu kobo, dusra talent thaka manu khan bishi ahibole ase. Etu karne, mic iman khata kuri di, moi nervous khai ase moi. Anyway, hoile bi yate back side te, back screen te moi iman lamba dikhi na, moi hi etia mon dangor hoise ki, moi bi iman lamba thaka de, enia mon dukh kuri thakise ni koina, apni khan ke, aro sob yate kiman ase, etu khan ke moi look down kuri ase, so moi tu iman uchi ase ni koina mon dangor kuri ase. Point te jabo, ujai pra koa la point moi tu repeat kuri ase, nutun tu nakobo, moikhan starting introduction la kotha koina jaise tai. To tate moi kobole mon ase, tai, moi bi camera te bishi nervous kura manu ase de. So apni khan video khan lobo koile to, koi kene lobi koina, etu bi moi la side pra bi repeat kuri di ase. So, Wakching te aise, tai ujai pra koise ki, tai to purana, purana, purana manu bi dikhi ase, enika. Hoile bi moi to pura nutun, nutun, nutun dikhi ase. So tai kile dikhi ase na, bhabna kora to ring paise koi. To moi kile nutun dikhi na koina sa time te ring pa nai. So next year aha time ki to, etu convention la naam de koi na, ekta to pai kena jabo la koina. Bishi manu khushi pa friends khan alag alag YouTube ke dikhi thaki na, moi eku manu tu nohoi, dukhiya bacha ekta ase. Hoile bi YouTube ke dikhi thaki na to bishi friends log paise. Hoile bi etu major te napao ra to. Etu cha bika jaga te tai la gorom cha kha to napao re. Wakching te kunuba share kuri dibole bishi mon hoile bi moi la sathi bishi close friend ase. Tai ke share kurile aro tai lui lui le kini agena aro bishi mon dukh. Anyway, aro next point te eneka jai ase. First time moi youth convention te bishi khushi pa cheez ekta moi ke experience kurise. Etu tu practically moikhan on the spot competition jabole dise. Etu tu chap wa kura na, chap pa wa bu. Etu tu dusra competition tu moikhan ai practice kurina bi ahai. Hoile bi youngsters khan te preserve kuribo karne etu kuribole dise. So I really appreciate, etu video tu moi moja para loina ase. Moi la channel te moi etu tu dibole ase. Full loina ase, pura bosti laga. Aro etu next year etu competition kurise koile to moi etu chappa plane kiman lamba kuribo pare. Opor te na utha wala ke to moi top te ase koina. Apni khan ke janai di ase matu. Okay, next point te jabo moi, youth koise koile youth secretary ba lead kure. So, ujai laga olop moi kitabi napao ra convention te ahi ahi kena dikhi na aha la moi olop koi dibole mon ase. Tai kotha tai koile ekta ending kure. Akia singa tamnang. Na? Hadau ngaulang China tamnang. Na? Youth lan de time ma pailak chingne nang pheng tamnang. Na inia type de hotai. To moi bhabna korise ujai tu to stage te use kuri ase naki. Koile bi last time Dimapur te sumo station te moi jun log paise. Ujai, na, abu moi boy. Moi enia koa time te, ching de onglak se singe tamnang. Itu moi confuse kuri ase, itu heredity pra aha ase na? Mane itu la tone tu kote bi napao re. To moi aro test kuri ase. Hang ne ta bu chai. Enia koisile, anyu tak yang a ta bu se singe tamnang. ase, kitai ase, tai la tati ase niki etu? Kile etu tu tone tu tai etu use kure. Actually, moi la question alag ase, tai bi answer alag dibo lage na, moi tu etu bhabna hoi jaise. Enia kurina pra aro uthise, moi jun tu same Sumo te jaise to. Dara na tamla gari ki ja ase. To tate eki logote jaise. To, oje tumara chamse chingdo onga gya. Ai, se singe, tamna. Oh my God, to uchai laga, moi kote jai lubi, na? Etu aro moi bhabna kuri ase ki, aji bi tai stage te yate information dia time te bi moi etu dikhise. So, iman youth khan, ita 1000 youth khan tai lead kuri ase mohan ke. To lead tai la capacities, kotha kura style, etu khan to tai bishi humble manu ekta moi dikhibo pari ase. Etu karne to moi bhabna kurise, eninka type te kotha koile to sob ke lead kuribo paro neki. To aji moi ghor te ghurai asile, ghor la upa para koise, "Tinglem ni khaman." Upa, manha se singe. Yate aro ahisile, etu Ojai pra, apni part lobo, kote lobo nai. Yalak chia nanga, sa sing, tamba finalize ne meng pa. Yalak se singe, tamna. So, moi bhabna kurise, Ojai nisna kotha koile, moi kibi khun mangso de tai nisna leadership quality in the coming days. Yate na, aji jokes karne, kali serious karne, eninka laga jaga pongju ni kuna, wish kura etu bi janai di ase. Anyway, Wakching khan to koi bishi manu cheerful givers ase, mota mota ase. Etu koa to moi proof ekta hua to, Wakching Chingla khan things di ase. Eninka bhuk lagi na aisile, tai khan shinik bile nyak rai. Nigom, nigom. Ha? Oh, ngenyek, ngenyek. Aro chun man de pot pot sing obu. Yak ma super glue ki obu. Ada ude si nyek, nyek, nyek ne, nigom sim ne. Tamana dau. Wakching Chingla khan. Aro lak mo yang ba. Kotha koile bi Wakching don di jai ase. Jam se kala ma pheng ba do. Pheng phao ke. Hai ma ma na. Nyek sa pha we se won do mayu jam loi ang ke. Na ina gorna do bishi bhal para receive kurise aro main kotha do bacha khan, bacha khan in the sense moi bi bacha ase. So bishi khushi paise, bhuk lagi na aisile. Ojai Manching tu mohan tu iman dur para he wish kuri thaka, tai ke kinia dikhibo na reality te, olta tai service dibole etu jaga te bhat bhag kuribole tai para lead kurina pa time tu like, hai, mohan tu alag dunia te pongise na, alag khushi pa part ekta pongja janai di ase. Anyway, short pa eta ending part te pongja ase, bishi lamba loise koile etu khata manu ase koina gali dibo. Last te koi di ase, last time video Nayo Winkyo Ham laga video ke olaise, moi ek karne olaise. Ek karne ola time te question duita aise. Etu duita la moi ekta koi dibo. So, comment ekta bishi kara para dise ki, Nayo la replace te tui ek kulo uthi ase, kile kanda nai? Iman biya para gali di ase. Comment te ko ase, kun ase na jane. Nakandibo bole next time aro na ulabi. To, Nayo to moi koi ase ki tai hosa bi emotional ase, fully hurt. Tai la imagination, past life la story para bishi bhag love song banai. So I'm just an actor. Itya tak heartbreak kurina nai. Kun yat kurina nakandi na nakanda ase. So yate Konyak khan by chance konoba comment kurina thakile apni etu clarify kuri di ase. Moi kun yat kurina kandibo? Next year, next year to kandibo pare. Aji moi bhabna kura manu paile. Etu clarify kuri di ase. Aro love song release kura laga moi olop study jaise. Study ja time te moi paise ki love song tu beshi bhag tu heartbreak kura bishi de full with heart. Takhan bishi bhag lyrics bhari bhari etu olai hoi. Etu pra moikhan ke use, mane moikhan ke touch kure manu khan, sa manu khan etu koi kena moi huni ase. So, moi bishi wish kuri ase aro kunuba osor te thakile bi koi dibi ki Ochai Manching la story fully janibole moi bhabna de ase. Etu karne tai logor interview lobole Wakching de aha nam di koina etu jaga khuli dibi koina apni khan bi pray de madad kuri dibi koina etu janai di ase. Ki jane heartbreak la hobo pare, tai la story alag thakibo pare. Legend tu tai ase. So tai logote log pabole plan de ase. Log pabo parise koile tu channel de ahi jabo. Anyway, bishi lamba kobole bishi mon asile hoile bi moi logote bishi talent thaka khan line de ase. Moi tu time dia ke khushi pai kena yate uthi ase. As short, chutu YouTuber ekta ase, support kurina aise bishi manu, especially Konyak manu khan. Thanks di ase, 1 lakhs te hit kuribole ase. 95,000 hoise. To aji rati yate thaka manu khan subscribe kurina pungjai dia karne thank you so much. Thank you, thank you, yeah. Thank you in advance. Thank you so much. To iman thanks koa piche te subscribe kora nai bole apni la pap. Your wish. Bole bi support kurile ekta ekta ke napahoribi. Media bishi important hoise. Moi ekla la kotha nohoi. Media friends kiman ase, itu pra kam bishi chole de, mohan action dikhi na ase. Itu karne, aru mohan yate youth khan thaka time te koi ase, media ke tu youth khan hi active hoi. Alag itya news channel laga, alag alag laga link lagise. Takhan la jamla ekta olaise, ki ki ase, bishi assist kurina ase, itya bi apni khan needs ase koile, you just contact me, takhan te collaborate kurina moi time time te bira to apni khan bi dikhi ase, enia hoise koile to, mohan la grievances ekelog te uthabo paribo and let us fight for our right. Brightest future tu mohan la hat te ase koina youth khan thaka naam te etu janai di ase. Youth convention te sobse khushi pa aha sat sat stage te moi khushi pai na saise. Iman dangor ekta ghas pra etu banaise. Yate uthi na kotha kuribole mon thakise hoile bi apni khan nadikhibo. Nadikhi na kotha kuri thakile biya pabo, etu karne kotha kura nai. Aru etu kiman sob banaise, etu tu moi purana time ke yad kuribo parise. Pan nisna ekdam traditional way te banaise. Etu karne moi la channel, Tinglen Konyak channel te moi itya YouTube etu la explanation pura loi kena ase. Etu ghor bana laga decoration pra shuru kurina itya yate stage te moi khuli di ase. Thank you so much. May God bless you all. Aru time dia karne bishi khushi pa janai di ase. Thank you once again.